Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in cibai kan lo buk. Tuini 2025 March ni 27, tlawngkai nili zan ahcun bomb sungih zian phorhsuah tumtu Kanan khuami pakhat a thi. India cozah cun Tamu le Moreh karlak ramri hruang phih bet vivo an tum. Chauchi peng le Pomnachun peng ah SAC ralkap ih vanzam ih bomb an thlak ruangah mi panga an thi ih mi 18 in hriam an tuar. Nipiraw ah SAC ralkap pawl an sual aw ciamco ih ralbawi tum pakhat le ralkap lubawk 18 hriam an tuar. Ralkap ṭuan ding ih camcawh fungzuk ngah pawl computer system ih an hminsin ding ruangah ramleng ah an suak thup thei nawn lo ding tiin SAC in an hro. Mawlamyaing peng Hlaing veng ih inn 500 ṭhiatbal dingin thu an pe. SAC ralkap pawl in drone ih bomb an thlak ruangah mi pathum hriam an ngah. SAC vanzam ih bomb thlak ruangah Pomnachun khuami hriam ngah pahnih an thi bet. Gaza ih Palestine mipi in Hamas duh lonak langter in zin an zawh ti thuthang pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Bomb sungih zian phorhsuah tumtu Kanan khuami pakhat a thi. March ni 26 ni ah khan Sagaing ramṭhen Tamu District ih Khampat khuapi Kanan veng ah a puak ngah lomi 40 mm pukpi mu sungih zian cu phorhsuah a tum rero lai ah a puak pang ih Pu Thang Chuak a kum 49 mi cu a thi tiah thei a si. Ngahawlnak hrang a sungih zian lak tumin a rak phorh. A kut keh le vorh cun a ke pahnih le a mit ah a ngah. Sizung ah kan fehpit ko nain a nunnak kan run man ta lo, tiah laihlum pakhat cun Zalen Media hnenah a rel. Hi vek ih bomb puak ngah lomi kan sar tikah mahte ih tham hnuai hni lawn kan kiangkap a nai bik mipi ralkap hnenah ap lohli cio dingah cun laihlum mipi zaten bomb le mai theih fiang lomi thil lakah ralring cio dingah kan lo cah duh, tiin mipi ralkap hruaitu pakhat cun mipi hnenah a sim thei. India cozah cun Tamu le Moreh karlak ramri hruang phih bet vivo an tum. India le Myanmar ramri Tamu le Moreh karlak ramri hruang kulh cu ṭuan peh vivo dingin India cozah cun March ni 25 ni ihsin an tawlrel thok tiah thei a si. Tuvek ih ramri hruang an phih peh tumnak hmun hi India le Myanmar tlawnpawh awk tonnak lilawnpi tluan border point 77 ihsin 79 tiang phit dingin le cuihsin Haunglimphai khua kiang milestone 76nak tiang ramri hruang phih peh vivo an tum thu tualsung media pawl hnen ihsin theih a si. Tamu le Moreh hlehkawknak bik an phih ding hi cu a ol lo zet ding. Ramri hruang an phih ngah taktak cun ol aite feh a ngah nawn zik si lo. An siannak gate lawngah anmai siannak thawi luhsuah a ṭul thlang ding. Moreh khuapi rinsan ih bazar thil zuar pawl hrang a har sinsin ding. A hlanah tla cun gate an khar khal le luhnak zin terek a um deuh lai, tiah tualsungmi pakhat in a rel. India cozahpi cun dan lo ih ra lut ramlengmi siseh, ramleng ihsi rit theih si ra lut ṭheu pawl khamnak ah le ramsung kilven awknak hrang Tamu le Moreh karlak ramri hi phit khuasuak tengteng dingin ramri a cozah zung pawl hnenah thu a pe zo, tiah tualsung media pawl cun an tarlang. Chauchi peng le Ponachun peng ah SAC ralkap ih vanzam bomb an thlak ruangah mi panga an thi ih mi 18 in hriam an tuar. Kan dung March ni 25 ni zinglam nazi 9 le minit 35 hrawng ah khan Bagu ramṭhen Chauchi peng Talaingkhin khua cu Si U Hlah khua ih bukhuar SAC ralkap pawl in drone thawn bomb an va thlak ruangah raltlan mi pathum hriam an ngah thu thei a si. Hriam a ngahtu pawl hi kum 30 mi Naw Mu Da, kum 9 mi Naw E Ka Yaw Phaw, kum 1 mi Naw Mu Ka Le Phaw ti pawl an si ih inn pakhat khal a siat thu KNU Central in thu an than. Cun March ni 25 zinglam nazi 9 le minit 35 hrawng ah khan SAC ralkap pawl in Ṭhingia pe Kalu khua ah bomb alh thei voi thum an ra kap ih bazar le inn pawl an kang. Sun hnu nazi 12 le minit 20 hrawng khalah Taungpu Kah khua cu SAC ralkap pawl in pukpi in an kap tiah thei a si. March ni 24 simlam nazi 3 le minit 45 khalah khan SAC vanzam in Indaingong khua le Lengpin khua karlak ah bomb a thlak ih phungki pakhat cu a kut vorhlam bul in caw paruk an thi. Cuvek thotho in March ni 24 simlam nazi 3 le minit 20 khalah Anauh Chauh Sayit khua ah Khalaya 264 Battalion ihsin 120 mm pukpi in an run kap ih inn pakhat a siat thu thei a si. Cun Rakhine ram Ponachun peng ah SAC ralkap pawl in tlunvan ral thawn an phom ciamco ruangah raltlan mi pali an thi ih mi 14 in hriam an ngah thu Arakan Princess Media in a tarlang. March ni 25 zan nazi 7 khalah Ponnagyun peng ih Aungphiupin khua ah SAC ralkap pawl in vanzam thawn bom an va thlak lala ih mi pathum thi in mi 14 in hriam an tuar thotho. Mithi pawl hi Ponnagyun khuami Leihkungpin veng ihsi Aungphiupin khua ih raltlan kum 35 mi U Tan Maung, a nupi kum 45 mi Daw Mari, kum 19 mi Ku Maung Tet Naing le kum 25 mi Ku Ye Su Lin ti pawl an si. Cun nauhak panga, mipa pahnih le nunau pasarih, an zaten mi 14 in hriam an ngah thu thei a si. Naypyidaw ah SAC ralkap pawl an sual aw ciamco ih ralbawi tum pakhat telin ralkap 18 in hriam an tuar. March ni 26 sim lamah khan Naypyidaw ah military show nei ding ih ralkap rual a sawng pathumnak le a sawng palinak ih um Ciansitta kawlam pawl cu an sual aw ciamco, tiah CDM Colonel Lin Htet Aung in a rel. Mani sim lamah khan ralkap pawl cu ruai an ṭheh khawm ih zu le sa thawi an nom awk lai ah thukam el awknak a suak ih tu vekin a burbur ih an sual awknak san a si. Naypyidaw ih ralkap hmunpi a sawng pakhat ah hin ralkap zatel an um ih a sawng pahnih ih an sual awk tikah a zatel rori in an nawi aw ciamco. A sawng pakhat ah hin ralkap zatel an um ih a sawng pahnih ih ralkap pawl buai cun tlakrawh le thinglung an len ih an den awk ciamco ruangah ralkap 18 hrawng cu an lu a kuai, thi hnai suak in an tuahmawh aw ih culak ih pathum cu nunnak hrang thlaphan um dinhmun an si. Kawlam hotu Lieutenant Colonel rank ralbawi pakhat khal a lu ah hriamhma na zet a ngah, tiah thei a si. Cuih sual buai awknak cu ralkap security in an ṭhen mengmang nain an neh thei lo ruangah misual pawl hmetdaitu team an ko ih electric shocknak funghreu pawl hmangin an ṭhen. An buaipi sir a daih deuh hnuah military show hotu general pakhat in a ra hal ih hakiak zekin a kawk ciamco hai, tiah thei a si. Ralkap ṭuan ding ih camcawh fungzuk ngah pawl computer system in an hminsin ding ruangah ramleng ah an suak thup thei nawn lo ding, tiin SAC in an hro. SAC cun ralkap ṭuan ding ih camcawh fungzuk ngah mino pawl cu rampi ralkap thuhla kilkhawinak NSIMS sungah an hmin, an hmel le an thuhla pawl an khumlut thluh ding ruangah airport, lawngcolh hmun, car gate ti vek ihsin an put thup thei nawn lo ding, tiah an hro. Tubai ihsi Mandalay khuapi sung ih ralkap kawh camcawh fungzuhnak ah ralbawi pawl in tu vekin mino pawl an hro a si. Computer system ih an hminsin thluh ding ruangah ramleng ih suah cu a ngah nawn lo ding. Ramsung ih khual an tlawn duh khal asile siannak ca lak a ṭul thlang ding. Khui hmun khalah an hmin le hmatpungṭin an vun ngan luh cun computer in a rak kai cih ding. Tlansuahnak lamzin a um nawn lo. Kum 2 ralkap an ṭuan ngah cun an ha an ṭheh ding ih thulung tein in ṭuanpi niak no men uh, ti ih an rel thu Mandalay tualsungmi pakhat in a rel. Bank pawl ramsung le ramleng internet ih computer thawi an pehtlaih awk thluh thei vek phun khin SAC pawl khal in system an tuah thluh zo thu an rel. Mandalay ramṭhen Pici Dagun peng Nguiraw Cikung veng khalah March ni 30 zing nazi 9 ah hin ralkap lut ding camcawh fungzuhnak an nei ding ih mino pohpoh a si lo khale nu le pa tal suah tengteng ding, a ra suak lotu cu midang aiawh ih thun an si ding thu mipi an theihter. Nguiraw Cikung veng lal Ṭin Su in fapa pathum a nei ih an zaten an luat thluh. A tupa Pyusawṭhi tirawl santu Phiu Caw te unau pasarih khal mipa hlir an si nain an luat thluh thotho. Mipi hmuah camcawh fung zuh thluh ding an ti fawn. Inn rak hlum lo khal ca an ra ben vivo. A ra lo cu nan inn kharsak nan si ding, tiah an hro. An suak sual ngah taktak si. Mina khal ralkap lut dingah an hruai thotho. Vengsung mino cu an hansut si, tiah Nguiraw Cikung veng ih mi pakhat in a rel. Mawlamyine peng Hlaing veng ih inn 500 ṭhiatbal dingin thu an pe. Mon ramkulh Mawlamyine peng Hlaing veng asilole Okpho veng ti an kawhmi ah inn 500 kiangkap cu April ni 10 khel in rak ṭhiatbal thluh dingah ralkap le municipal department pawl in thu an suah in an hro a si. March ni 26 ni ah khan Mawlamyine khuapi Okpho veng ih inn 500 kiangkap cu ralkap le vengsung upa pawl in an inn pawl ṭhiat dingin ca an va pe. An inn hmun le ram pawl cu acozah siannak tel lo ih sahmi an si thu, acre 11.239 kulh sung ih ummi inn hmuahhmuah cu April ni 10 khel ih ṭhiat thluh dingin an sim. Tui an ṭhiahtermi pawl hi Mawlamyine khuapi Hlaing veng sung ih Ohphu veng an timi a si. Inn 500 deuh thaw an um ih sungkaw 1000 lai cennak veng a si. Kum 8 liam zo ah khan ralkap le municipal pawl in mipi hnenah an zorh ih mipi in an rak lei zomi a si. Tu thawn voi hnih rori inn pawl ṭhiatbal ding ih ca in kuatnak a si zo, tiah veng sung um pakhat cun a rel. Cun January ni 10 zinglam nazi 9 khalah khan Mon ramkulh acozah office Aung San Hall ah Taya I veng mipi kokhawm in an inn pawl ṭhiatbal dingin thu an rak suah dah ih January ni 26 ah ralkap pawl in JCB thawn an inn an va ṭhiatsak dah. SAC kut hnuai ih a ṭuantu Mon ramkulh Prime Minister Aung Kyi Thein, Major Kyaw Swa Myint, khuasung municipal officer pawl, crony milian Ngui Mu Mu Kyaw ti pawl cun an hmunram tinsakmi pawl cu fit 40, fit 60 bial hmun pakhat ah ting 1400 in an rak zuarsak sal dah thu theih a si. SAC ralkap pawl ih drone bom thlak ruangah mi pathum in hriam an ngah. Magui ramṭhen Gangaw District sung ih Anau Gangaw khua cu Khalaya 50 Battalion ih SAC ralkap pawl in do awknak um riai loin March ni 25 ni simlam nazi 1 hrawngah drone thawn bom an thlak ih khuasung mi pathum hriamhma besia zet an ngah, tiah laihlum pawl in an rel. Gangaw khuapi Khalaya 50 hin an duhduh tikah pukpi le drone thawn an kiangnai khuate pawl an kap ringring ih khuasung mipi hrang ṭihphan a um zet. March ni 26 ni khalah khan Gangaw ih hrambun Khalaya 50 hin Pia khuasung ah hmunram nor in an ra lut tiah theih a si. Kan dung January ni 16 ni khalah khan Anau Gangaw khua hi drone thawn bom an rak thlak dah ih khuasung mi pakhat thi in pahnih in hriam an rak ngah dah zo a si. SAC vanzam bom thlak ruang ih hriam ngah Pongnachun khuami pahnih an thi bet. Rakhine ramkulh Pongnachun peng sung ih Aung Phiu Pin khua phungki tlawng cu March ni 25 zan, zan nazi 7 ah khan SAC ralkap pawl in bom an rak thlak ih hriamhma ngah mi 14 lak ihsin pahnih cu March ni 26 ni ah an thi bet. Mithi hi an zaten tu in panga an kim zo. Mipa pakhat le nunau pakhat an thi bet. Hriamhma ngah 12 an um lai. High energy bomb pound 500 an run thlak ruangah kan tuar rapthlak nasa, tiin tualsungmi pakhat cun a rel. Mipa pathum le nunau pahnih an thi. Pongnachun khuapi hi AA pawl in an rak lak zomi khuapi a si. AA pawl hin kum thok January ihsi khan Sittui khuapi lak mission an fehpi thok ruangah khuapi kiangkap ih um khua pawl cu SAC ralkap pawl in drone thawn bom an thlak rero. Tulai hi SAC ralkap pawl in Shan ram saklam, Naungchu peng, Magui ramṭhen Gangaw peng, Myaing peng, Mandalay ramṭhen ih Sinku khuapi ti pawl ah vanzam thawn bom an thlak camcin ih khuasung mipi thi le hriamhma ngah an tam zet tiah thei a si. Gaza ih Palestine mipi in Hamas duhlonak langter in zin an zawh. Gaza saklam ih Palestine mipi pawl in do awknak cawl thlang ding ih turhhnawh in Hamas pawl tlan hlo uh tiah an au. Hamas dohkalhnak langter ih mipi zatel duhphorhnak an neihmi video cu March ni 25 ni ah social media an run post. Video file pakhat ahcun do awknak ruang ih siat soprawp nelnelmi inn lakah zin khu zet zawh in Hamas pawl tlan hlo thluh uh tiah an au ṭhupṭho. 2023 October ni 7 ni ih Israel ram va sim in do awknak meisa va muahtu ralhrang Hamas pawl tucun langhngan in an dodalnak an langter ve thlang. March ni 25 ni ah khan a tlun ih video vek phun hmun dangdang ih duhphorhnak video tam zet social media an rak thehdarh dah. Nikum October ni 7 ni ih Hamas pawl in Israel ram sung lut in thisen an va suahmi phuleisamnak operation ah Gaza ih Palestine mipi cu zawng ih lakah ngau an rak kang nasa. Venglun le mipi tam zet ṭheunak hmun pawl cu a soprawp neknekmi hnawmpen ah a cang thluh ih mipi ziangmawzat cu do awknak ihsi luat ding le sahimnak ding hawl in a sukso ah an vakvai. Israel pawl an duhdawt tuk ruangah cun a si lo men ding nain sualmawh nei lo nunau, nauhak le mipi ziangmawzat nunnak, inn le lo pawl siatsuahtu do awknak meisa muahtu Hamas pawl an zawi thei cawk nawn lo rori sin a lang. Na rak thei dah ngelcel maw? Kan kai leng hin nikhat sungah thisen asilole tidai pawl ti hrimhrim an pam suahmi zat hi galan 50 rori a kim ti hi. Curuangah cuzat a pam suahmi lak ih kai leng ih lungto um lo dingin le kan taksa ih tidai dat pawl kimte a zemsuah theinak dingah tidai in kan teima cio kei uh. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang tharhlam thawn tonawk sal kan zuam pei. Nan zaten ihmuh thaw mangṭha uh law.